Aku pegang dong palanya. Mami, ini dalamnya apa? Aduh, Mami mau nangis. Changsatang na·simang sakantiko rimchaksotaia. Ripengrang, da·alde ian gitalgipa update ong·jagenchim ong·omangba. Mija batanggimin September 24 tariko Kolboda minggipa biapni Ongamario a·briko wal gimikna wa·al kamanio maming bostukon donchanggija kamtokjok, indiba iano Me·tramarini statue ge·sa dongachim. Ukode kamchanga aro ia wa·al kamani maming dakdagikoba man·ja, apsan kaksak kaksak dongaia ine Catholic Garo News-o mesokatgipa video-kosa ra·baenga, ian aiao inmanani ong·a. Aro mingsagipara ian Indonesia-o atchiani ku·sik man·gijagipa bi·sa ua Pope Francisco-ni ma·gipa grongdile una patianiko man·e ia saloni bak daken ua bi·sa kusiko agana man·anina uni ma·gipani kusi ong·e grapani video-koba ra·baenga. Ia apsan Catholic Garo News-on iakoba mesokatenga. Unigimin ia gital update ong·jaoba, haida saobarang iako nikenggenok, saobarang nikkujaaigen. Indiba angni ia video-ko ra·bani miksonganide, ramram ian Isolni bil, aiao inmanani. Darangan iako ma·sigenchimode sana bade, haida Isolo bebe ra·ani bilakgipa ong·batnaba donga ingipao pangchakesa angade da·al ra·baenga. Haida ia video-ko ra·banio anga chu·gimik na·simangna video-ko mesokatna man·ja. Na·simang chu·gimik video-ko nina sikenchim ong·ode ian Garo Catholic News-niko na·simang napange nina gita man·gen. Ian aiao inmanani ong·a. Hai an·ching da·o niange nina. Diberkatin ya. Aku pegang dong palanya. Ini apa isinya? Dalamnya apa? Mami, Mami, ini dalamnya apa? Aduh, Mami mau nangis. Aduh, makasih ya, Pak. Sedih ya. Ia video-ko mesokatengon anga an·tang Catholic ong·ani gimin, Catholic toromo bebe ra·gipangde ia daken ong·a ine miksongnide ong·ja. Indiba je toromniba ong·bo, Isolna kengipa, Isolo bebe ra·gipana, bang·aon Isolni dakchakaniko, Isol an·tangni sakkiko on·giparangkoba an·ching nikna gita man·a. Indake da·aloba an·ching ian Me·tramarini statue, haida a·aniko tarigipa, ong·jaodeba cement-niko tarigipa ong·naba donga. Indiba ian Isolni bimang, ian Jisuni ma·gipa ine u bebe ra·ani giminsa, ukoba ia bebe ra·ani bilakaniko mesoknasa ia statue-koba kamjaha ine anga an·tangde chanchia. Aro ia bi·sa saksani ku·sik man·pilaniba Pope Francis ian a·gilsakni mande ong·genchim ong·oba, ua Isolni bimungosa, Isolni bimungko mingesa, Isolni bilko bi·esa, ua bi·sani ku·sik man·pilanina patia aro bi·ani gimin, uni bi·aniko knachake ia bi·sa ku·sik man·pilaha ine anga chanchia. Indake an·ching je toromniba ong·bo, je ma·malniba ong·bo, Isolko olakkigipa, Jisuko manigipa sakantinade, giantinan ia bebe ra·ani dongode, ian dakgipa Isolni bilrangko, Isolni dakchakanirangko an·chingna on·aia. Uni gimin ia video-ko ra·bani miksonganide, je toromniba ong·china, Isolni ge·etaniko manina name man·jaoba, an·ching Kristianrang ong·a aro Isolko manigiparang ong·a. An·chingni bebe ra·anirango an·ching bilgribea. Uni gimin ian dakgipa kamrangko, indakgipa Isolni bilrangko nikenchim ong·ode haida sanibani gisiknade, badiaba mandenade, nangchakani ong·naba donga ingipaosa angade ia video-kode ra·baenga. Matini sea nama kattao agana gita, na·simango kni dingsani gita mangmang bebe ra·ani donggenchim ong·ode, ia bolko sagalchi jitang ine agangenchimoba, ua bolko jitatna man·genchim ine agana. Unigimin an·ching Kristian ong·eba an·chingni bebe ra·aniara an·ching on·tisaba dongjani iachin an·chingko Jisu an·chingna aganenga. Unigimin ripengrang, an·chingba hai man·a dipat, je ong·omangba, jeko dakomangba, an·chingba krae janggi tange nina joton ka·pana ine ia video pangchake chanchigipaniko sakantina on·pana gita namnika. Agan gualani donggenchim ong·ode, ka·sapae kema ka·pachina sakantikon mol·molatenga, nisoenggipa sakantikon mitela.